بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай ворхӀалгӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, тӀеман кхеташо вовшахтохар, Шам-мохк схьабаккхар хьокъехьа дагавала. Ткъа цу кхеташонан куьйгалхо вай хьаха ма-дарра Абу Бакр ву, радияллаху Ӏанху. Иштта цу кхеташонан юккъехь ву Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Ӏусман ибн Ӏаффан, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, ТӀалхьа, Зубайр, СаӀд ибн Аби Ваккъас, Абу Ӏубайдат ибн ал-Джаррахь, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, СаӀид ибн Зайд, иштта кхиболу сийлахь болу асхьабаш. ТӀаккха Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, и тамашийна болх шайна юкъабелча, шайх дагаволуш, уггаре хьалха вистхилларг Ӏумар ибн ал-Хаттаб вара. Элира цо: «Валлахи, цхьа а хӀума дан тхо сихделла а ма дац, хӀай Сиддикъ, хьо тхол а хьалха волуш бай. Валлахи, кху кхеташоне веана а ма вацара со, Шам-мохк схьабаккхар гӀуллакх хьоьга хьахдан негат долуш бай». Иштта Ӏумар Абу Бакрана а, Шурахьбил ибн Хьасанатна а и болх дагабеана йолу хан чохьа цу белхан ойла еш хилла. Ткъа цу кхаа къонахчунна цхьана хан чохь и цхьа болх дагабар, иза а кхаънех цхьа кхаъ бу, элира вай. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Абу Бакр шайна юкъабиллина болу белхан реза хилла ца Ӏаш, цул сов и Шам-мохк схьабоккхуш лело беза аьлла, шена хеташ болу некъ хьеха волавелира иза. Элира цо Абу Бакре: «ТӀаьхьий, хьалхий эскарш дахийта ахь Шам-мохк схьабаккха. Дуккха а эскарш дахийти, боккха тӀом дӀаболабе ахь Рум пачхьалкхана дуьхьал», — элира цо. Амма Ӏумар аьллачунна реза воцуш Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф вистхилира. Шам-мохк схьабаккхар гӀуллакхана реза воцуш вац иза. Шам-мохк схьабаккхар гӀуллакхана массо а реза хилла уьш. Амма Шам-мохк схьабоккхуш муьлха некъ лелор бу вай бохуш долу хаттар тӀедаьлла церан гӀуллакх. Ӏумара, радияллаху Ӏанху, шорта эскарш дахийти, боккха тӀом дӀаболабе боху Рум пачхьалкхаций. Амма Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф аьлла, радияллаху Ӏанху: «ХӀай Абу Бакр, Рум пачхьалкх и чӀогӀа пачхьалкх ю, иза онда ницкъ бу. Цундела Шам-махка йистехь долу румхойн эскаршна тӀелатарш дан кегий тобанаш яхийта еза вай. Цул тӀаьхьа и тобанаш хьуна тӀе юхайоьрзур ю. Юха а и тобанаш дӀахьовсор ю вай. Цара юха а кегий тӀелатарш дер ду. Иштта дӀабахьа беза вай тӀом», — аьлла цо. И румхой кӀадбер болуш, уьш гӀелбер болуш, цул сов бусулба нах румхошна дуьхьал тӀом бан майра а бевр болуш. Цул тӀаьхьа Йеменехь болу бусулба нахе тӀамна арадовла аьлла, кхайкхам бер бу ахь, цаьргара гӀо доьхур ду ахь аьлла. ХӀара хан кхаччалца Йеменера бусулба нах бусулба наха дахьуш долу тӀемашкахьа дакъа лоцуш ца хилла. ТӀаййиъ олуш долу тайпанех цхьаболу къонахий хилла Халидций, радияллаху Ӏанху, тӀемаш деш, амма Йеменера кхин сов эскар хилла дац бусулба нехан тӀемашкахьа дакъа лоцуша хӀара хан кхаччалц. Доцца аьлча, Ӏабдуррахьмана Абу Бакре боху: «Уггаре хьалха кегий тӀелатарш деш дӀаболо беза вай тӀом. ШозлагӀа Йеменехь болу бусулба нахера гӀо деха а деза вай. ТӀаме арабовла аьлла, цаьрга кхайкхам бан а беза вай», — боху. Иштта цу кхеташонехьа шиъ ойла гучуели вайна. Хьалхара йолу ойла Ӏумар ойла ю. Ӏумара Рум пачхьалкхаца шорта эскарш дахийтина боккха тӀом дӀаболо беза боху. ШозлагӀа йолу ойла Ӏабдуррахьман ойла ю. Ӏабдуррахьмана кегий тобанаш а юхуьйтуша, румхошна кегий тӀелатарш дан деза боху, и румхой кӀадбархьама, уьш гӀелбархьама. Ткъа Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, массеран а ойланашка ладогӀа лууш вара иза. Цу шина ойланга ла а доьгӀна, Ӏа лууш вацара иза. Цул тӀаьхьа Ӏусман ибн Ӏаффан вистхилира, радияллаху Ӏанху, элира цо: «Суна гуш дерг, суна хетарг, хьо хӀокху дин охӀланна диканиг хьоьхур долуш, диканиг эр долуш ву аьлла хета суна», — боху цо Абу Бакре. «Цул сов хӀокху дин охӀланца къинхетаме а ву хьо. Нагахь бусулба нахана дика хеташ йолу, пайде хеташ йолу ойла хьайна гахьа, и ойла чекхъяккха ахь. Хьоьх вон хӀума моьттар долуш дац хьуна тхо, вон ойла хьоьх яр йолуш дац хьуна тхо, я цхьанний хӀуманна хьо бехке вер волуш дац хьуна тхо», — аьлла Ӏусмана, радияллаху Ӏанху. Доцца аьлча, Абу Бакре цу шина ойланех хьайна лууш йолу ойла харжа боху цо. Цу шиннех гӀолехь ерг ахь хоржур ю аьлла, тешна ву со, боху Ӏусман. Ткъа Ӏусмана цу кепара къамел дича, ТӀалхьа, Зубайр, СаӀд, Абу Ӏубайда, СаӀид, ша берш а Ӏусмана бохучунна реза хилла. Аьлла цара: «ХӀай Абу Бакр, хьайн бакъахьа хетташ йолу ойла харжа, ахь хаьржина йолу ойлан тӀехь ду хьуна тхо». Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, паччахь волу дера, цунна хьаста луш деш къамел дац цара иза. Вай хьалха ма-дарра, хӀокху уммат уггара а сийлахь болу, уггара а дика болуш болу къонахий бу цу кхеташонехь вовшахкхеттарш. Царна юккъехь Абу Ӏубайда ву хӀокху уммат тешаме верг. Царна юккъехь Ӏумар ву, радияллаху Ӏанху, пайхамара шен хьокъехь аьлла волу: «لو كان بعدي نبي لكان عمر». Соьл тӀехь пайхамар вогӀур хилча, Ӏумар хир ма вара иза. Баккхий асхьабаш бу уьш, хӀокху уммат уггаре а дика болуш болу, сийлахь болу къонахий бу уьш. Амма цара массара а цу кепара къамел даран бахьана царна Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, мах хаар ду. Исламан терзан тӀехь Абу Бакр мел веза ву хууш бу уьш. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, уммат мех волуш волу къонах ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен массо а белхашкахьа массарел хьалха шех дагаволуш хилларг ву иза. Массо а асхьабаш шен дуьхьал боллушехь, риддат яьржинчу хенахь эскарш арадаха сацам бинарг ву иза. Цул тӀаьхьа билгалдаьлла цуьнан сацам нийса хилар. Массо а асхьабаш дуьхьал боллушехь, Усамат ибн Зайд эскар арадаккха сацам бинарг ву иза. Цул тӀаьхьа билгалдаьлла цуьнан сацам нийса хилар. Асхьабаш шен дуьхьал боллушехь, Усамат ибн Зайд цу эскар коьртехь вита сацам бинарг ву иза. Цул тӀаьхьа билгалдаьлла цуьнан сацам нийса хилар. Иштта асхьабашна гина, ридвануллахи Ӏалайхим, цхьазза а, шозза а, иттозза а Абу Бакр бина сацам нийса хуьлуш. Абу СаӀид ал-Худрис боху, радияллаху Ӏанху: «وكان الصديق أعلمنا». Абу Бакр ас-Сиддикъ тхох уггаре дика хууш верг, уггаре гӀолехь хууш верг вара иза, боху цо. Асхьабаш хууш бу Абу Бакр ас-Сиддикъ АллахӀа шена тавфикъ делла къонах вуй. Цундела цара массара а и болх цуьнан кара дӀабелла. Ткъа хӀинца а цу кхеташонехь вист хилаза верг мила ву? Ӏали ибн Аби ТӀалиб ву, радияллаху Ӏанху. Ткъа Абу Бакр вай хьалха ма-дарра массеран а ойланга ладогӀа лууш ву иза. Цундела аьлла цо: «ХӀай Хьасан да, хьо вист ца хуьлуш хӀунда Ӏаш ву? Вист хӀунда ца хуьлу хьо?» ТӀаккха Ӏалис аьлла, радияллаху Ӏанху: «Валлахи, хаа ма хаьа суна, шинне хьолехь а ахь толам боккхур буй. Ахь боккха тӀом дӀаболийча а, ахь кегий тӀелатарш долийча а, шинне хьолехь а хьо тоьлур вуй, ахь толам боккхур буй хаа ма хаьа суна», аьлла цо. ТӀаккха Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, цецваьлла. Аьлла цо: «АллахӀ Дала диканца кхаъ боккхийла хьоьга. Мичара хиъна хьуна иза?» аьлла. ТӀаккха Ӏалис аьлла: «Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезна ву со: لا يزال هذا الدين ظاهرا على كل من ناوأه حتى يقوم الدين وأهله ظاهرون». ХӀара дин шеца мостагӀалла мел лелочунна тӀехь толам боккхуш дӀагӀор ма ду, хӀара динна шен охӀла толамехь болуш дӀахӀотталц. ТӀаккха Абу Бакр аьлла, радияллаху Ӏанху: «СубхьаналлахӀ, ма хаза хьадис ду-кх ахь дийцинарг, ма хаза хетар ди ахь суна. АллахӀа дуьнен чохь а, эхартахь а хазахетар дойла хьуна». Иштта Къуръано а, суннато а, тарихо а бакъдеш къамел ду иза. ХӀокху дин охӀла кху динех тасабала ма-беззара тасабелча, хӀара дин цара лело ма-деззара лелийча, цхьа а мостагӀа вац царна хьалха латталур волуш. Цхьа а мостагӀа вац уьш эшалур болуш. Румхойх уьш балахь а, персойх уьш балахь а, жаӀар динехь болчарех уьш балахь а, я церан тӀаьхьаяхкина йолу тӀаьхьенех уьш балахь а. Къуръано а, суннато а, тарихо а тӀечӀагӀдеш гойтуш къамел ду иза. Иштта и кхеташо дӀайирзира. Ша берш а Шам-мохк схьабаккха реза а болуша, Шам-мохк схьабоккхуш лелор болу некъ, лелор йолу тактика харжар Абу Бакрехь дуьтуша, иштта дӀайирзира и кхеташо. Цул тӀаьхьа Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, бусулбачу нахе кхайкхам бан волавелира, джихаде арадовла аьлла. ХӀинца а бусулбанехан низамехь эскар дацара. ТӀом боцург кхин шайн цхьа а болх боцуша эскар дацара бусулбанехан. ТӀамна арадовла аьлла кхайкхам бича, базархо араволар, латта ахархо араволар, къеда араволар, Ӏелим стаг араволар, пхьар араволар. Иштта вовшахкхетара бусулбанехан эскарш. Цундела Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, пайхамар маьждиг чу нах схьа а гулбина, нахе вистхилира иза. Элира цо: «يا أيها الناس, хӀай нах, إن الله قد أنعم عليكم بالإسلام, АллахӀа ислам дин даларца дика дина шуна, وأعزكم بالجهاد, джихӀадаца сий дина шу, وفضلكم بهذا الدين على أهل كل دين, массо а дин охӀланел а хӀокху динца АллахӀа даздина шу. فتجهزوا عباد الله, хӀай АллахӀан лай, аша кечам байш, إلى غزو الروم بالشام, Шам-махкахь румхошна дуьхьал гӀазот дан. فإني مؤمر عليكم أمراء وعاقد لهم عليكم. Шуна тӀе куьйгалхой хӀиттор бу ас, царна байракхаш йоьхкур ю ас. فأطيعوا ربكم, шайн Далла муьтӀахь хуьлийла шу, ولا تخالفوا أمراءكم, шайн амирашна Ӏеса а ма хуьлийла шу, ولتحسن نيتكم وسيرتكم, шун негаташ, шун белхаш а цӀена хуьлийла, хаза хуьлийла, وطعمتكم, шун даар-малар а цӀена хуьлийла, хьанал дерг хуьлийла, فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Баккъалла АллахӀ шех кхоьруш болчаьрца ма ву, дика Ӏамалш еш болу дика нахаца а ма ву. Иштта кхайкхам бина Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, бусулчу нахе. Амма Абу Бакра иштта кхайкхам бича, бусулба нахеха цхьа а меттах ца ваьлла. Иза чӀогӀа тамашийна хӀума дара. Абу Бакр кхайкхам хезаш берш ша берш а асхьабаш бу я табиӀинаш бу. Хьал иштта доллушехьа, нахеха меттах волуш цхьа а вацара. ХӀунда аьлча Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, Рум пачхьалкхан дуьхьал тӀом бан арадовла боху цаьрга. Ткъа Рум пачхьалкх, Ӏабдуррахьман ибн Ӏауф ма-аллара, чӀогӀа пачхьалкх ю иза, онда ницкъ бу иза. Ткъа бусулба нахана евзаш ю Рум пачхьалкх, церан ницкъ бевзаш бу царна, церан дукхалла евзаш ю царна. Иштта шайн кӀезиг хилар гуш ду царна. Цул сов бусулба нахех 18 эзар къонах персой пачхьалкхан дуьхьал тӀемаш деш ву. Ткъа бусулба нах цецбевлла персой пачхьалкхан дуьхьал тӀом беш йолу хан чохь Рум пачхьалкхана а дуьхьал тӀом муха бер бу вай? Цу шинний пачхьалкхан дуьхьал вай муха латталур ду аьлла, цецбевлла, хьайре хилла бусулба нах. Цундела ша верг а ладоьгӀуш Ӏаш хилла уьш. Меттах волуш цхьа а ца хилла. Ткъа цу белхо Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа оьгӀазвахийтина. Бусулбачу нахана ла чӀогӀа хала долуш долу, деза долуш долу дешнаш аьлла цо. أما لو أنها كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لابتدرتموه. Нагахь шуьга кховдош болу болх некъ атта болуш, шуьга атта яккхалур йолу гергахь хӀонс йолуш болх балахьарий, шу сихалур ма дара арадовла, жоп дала сихалур ма дара шу, аьлла цо. АллахӀа мунафикънех хьокъехь аьлла долу дешнаш аьлла цо бусулбачу нахана. ТӀаккха нах чӀогӀа оьгӀазбахана, цхьаберш хьалагӀиттина, маьждиг чохь гӀовгӀанаш евлла. ТӀаккха Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, юккъа а иккхина, и нах дӀатебина, аьлла цо: «Шу мунафикъ нахах тардан лууш вац Ӏумар, амма латта тӀе базбелла болу муъмин нах меттах баха лууш ву иза», аьлла Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Кхузахьа Абу Бакра чӀогӀа хаза болх бу вайна билгалбоккхуш берг. Ша аравала везачу хенахь, шега кхайкхам бича джихӀаде ара ца волуш верг шиннах цхьаъ ву боху Абу Бакр. Мунафикъ стаг ву иза, ткъа мунафикъ стагехьа цхьа а дика дац, я латта тӀе вазвелла муъмин стаг ву иза. АллахӀа боху шен сийдолу китаб чохь: «يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض». ХӀай ийман диллинарш, аша хӀун до, шуна хӀун хилла? АллахӀан новкъахь шайга арадовла аьлча, латта тӀе даза ма делли шу, боху АллахӀа. АллахӀа хӀара аят дӀадолийна: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллинарш аьлла. Цо гойту вайна нах а бакъ болу муъмин нах балахь а, теша ма-беззара АллахӀех тешаш нах балахь а, цхьацца бахьанашна латта тӀе и нах а базлуш хилар. Иштта Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, и къамел динчул тӀаьхьа бусулба нахех цхьа къонах хьалагӀаьттина. Халид ибн СаӀид ал-Умави хьалагӀаьттина. Халид ибн СаӀид сийлахь болчу асхьабех цхьаъ ву иза. Дуьххьара ийман диллинчарех ву иза. Хьабаше а, Мадинате а хӀижрат динчарех ву иза. Цо аьлла хьала а гӀаьттина: «ХӀай Сиддикъ, со вер ву джихӀаде ара», аьлла. Цул тӀаьхьа Банул Умайя олуш долу шен тайпа карзахдаккха волавелла иза. Джихаде арадовла аьлла, цаьрга кхайкхам бан волавелла иза. Иштта бусалба нах жим-жима хьалагӀитта дӀабуьйлабелла. Цхьайолчу хенахь муьлхха а дика болх дӀаболош болу нах кӀезиг хуьлу, джихад и далахь а, АллахӀан новкъахь даӀват дар и далахь а, нахана юккъехь барт бар иза далахь а. Муьлхха а дика болх и балахь а, и болх дӀаболош берш чӀогӀа кӀезиг хуьлу. Амма цхьана наха тӀе а лаьцна и гӀуллакх дӀадолийча, цул тӀаьхьа биснарш хьалагӀовтту. ШаӀиро ма-аллара: «أول الغيث قطر ثم ينهمر». ДогӀан юьхьиг иза тӀадамаш ду. Цул тӀаьхьа сов долу иза, цул тӀаьхьа ваха хецало и догӀа. Иштта адам а юьхьенца меттах кӀезиг долу, цул тӀаьхьа сов долу и адам. Иштта Халид ибн СаӀид, радияллаху Ӏанху, хьала а гӀаьттина, и дика болх дӀаболабаларан ял схьаийцира цо. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها». Ислам динехь цхьа дика болх дӀаболийнарг, хаза суннат карладаьккхинарг, цунна цу дика белхан ял хир ма ю, цул тӀаьхьа и дика болх мел бинчеран ял хир ма ю, «لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا». И болх дӀаболийначунна церан йолех ял хиларо, церан йолех хӀумма а эшор а ма дац. Иштта боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الدال على الخير كفاعله». Диканна тӀе нисвинарг, иза и дика деш верг санна ву. Иштта Халид ибн СаӀида, радияллаху Ӏанху, дӀаболийра и дика болх. И дика болх дӀаболийнарг Халид ибн СаӀид хиларна, Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, дукха ойла ца еш, сихвелла цхьа сацам бира. Иза Халид ибн СаӀид Шам-мохк схьабаккха гӀор долу эскарин коьрте хӀоттор бара. Ткъа и сацам дукха ойла ца еш, сихвелла бина сацам хӀунда бу? ХӀунда аьлча Абу Бакарна, радияллаху Ӏанху, хӀинца а ца хаьа, джихаде аравала кхин хьала мила гӀоттур ву. Бусалбанех бу аьлла болу, говза болуш болу, тӀеман майданашкахь даккхий кхиамаш долуш болу къонахойх цхьаъ хьалагӀатта ма тарло. Цул сов Халид ибн СаӀид, радияллаху Ӏанху, дуьххьара ийман диллинчарех валахь а, бакъ болуш болу муъмин нахех валахь а, кхин болуш болу асхьабаш санна, тӀеманна говза ца хилла иза. ТӀеман майданашкахьа кхечеран санна, даккхий кхиамаш ца хилла цуьнан. Цундела Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, эццахь бина болу сацам ма дукха ойла ца еш, сихвелла бина сацам бу. Цул тӀаьхьа Ӏумара аьлла Абу Бакре: «Халид ибн СаӀид мостагӀчунна тӀелатар сиха деш ву иза, цул тӀаьхьа жимма а хало шена тӀе нисъелча, сиха юхаволуш ву иза». Ткъа цу кепара долу куьцнаш тӀеман куьйгалхочуьнгахьа хастаме куьцнаш дац уьш. ТӀаккха Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, халчу хӀоьттина, хӀунда аьлча хаьа цунна Ӏумар къамел бакъ дуй, ша бина болу сацам ма дукха ойла ца еш, сихвелла бина сацам буй хаьа цунна. Ткъа Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, шен сацам тӀехь соцуш вац иза, бакъдерг шен сацамехь шена билггал дуй хиъчий бай. Нагахь бакъдерг кхечеран къамелехь хилахьа, и къамел деш верг милла валахь а, шен къамел Ӏадда а дуьтий, и къамел схьаоьцуш ву иза. Шен сацам Ӏадда а буьтий, и сацам ма схьаоьцуш ву иза. Цундела Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, ша сихвеллачохь бина болу сацам хийцира. Халид ибн СаӀид Шам-махка гӀур долу эскарийн коьртера дӀа а ваьккхина, цхьа кхечу тобанан коьрте хӀоттийра цо. Цул тӀаьхьа Тайма олуш йолу, Мадинатан къилбаседа агӀор Ӏуьллуш йолу меттиг ларъян вахийтира цо иза. Бусалбанех эскарш цу меттехула тӀехдевлла даха дезаш дара Шам-махка. Цундела и меттиг ларъян вахийтира цо иза, бусалбанех цхьана тобанан коьрте хӀоттийна. Цул тӀаьхьа Халид ибн СаӀид тайпанех волу, Халид ибн СаӀид гергара волу Язид ибн Аби Суфьян ал-Умави куьйга кӀелахьа бусалбанех цхьа эскар гулдира цо. Ткъа Язид ибн Аби Суфьян уггаре говза болуш болу, уггаре хьекъал долуш болу, тӀеман майданашкахь уггаре даккхий кхиамаш долуш болу бусалбанех куьйгалхойх цхьаъ ву. Цул сов Халид ибн СаӀид гергара стаг ву иза, цуьнан тайпанах стаг ву иза. Цул тӀаьхьа шозлагӀа долу эскар Шурахьбил ибн Хьасанат куьйга кӀелахь гулдира цо. КхозлагӀа долу эскар хӀокху умматан тешаме волчуьнан Абу Ӏубайдат куьйга кӀелахь гулдира цо. Цу кхаа эскаре элира Абу Бакр: «Шу кхоъ а Шам латта тӀехь вовшахкхетахь, Шу массеран а коьртехь Абу Ӏубайдат ву шуна. Нагахь Шурахьбил Язид ши эскар вовшахкхетахьа, шинний эскар коьртехьа Язид ву шуна. Иштта массо а хӀума билгалдаьккхира цо царна. Царна юккъе ца кхетам ца баийта, царна юккъе хийро ца яийта. Цул тӀаьхьа Мадинател арахьа цу эскаршна вовшахкхета меттигаш кечбира цо, хӀунда аьлча Мадинат жима гӀала ю. ТӀе мел гуллуш болу тӀемалой Мадинат чохь латто аьтто бац бусулбанех. Цундела Мадинател арахьа и эскарш вовшахтоха меттигаш кечбира Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа йолла Ӏаьрбой гӀайрен тӀехь кхайкхам бира цо, нахе джихаде арадовла аьлла. Ткъа Мадинате схьа мел богӀуш болу тӀемалой Мадинател арахьа ша эскаршна билгалъяьхна йолу меттигашка дӀахьовсабора цо. Цул тӀаьхьа маситта де даьлча Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, шен накъосташций тӀегулделла долу эскарех бӀаьрг тоха аравелира. Араваьлча, бусулбанех эскарийн кечам чӀогӀа хаза гира цунна. Бусулбанех говраш хаза яра, церан герзаш хаза дара, бусулбанех тӀемалойн дог-ойла хаза яра, дог-ойла лекха яра. Амма кӀезиг хийтира цунна уьш. ТӀаккха шена уллехь болчарех дагавелира иза, Ӏумарех, Ӏабдуррахьманех, кхечарех дагавелира иза. ХӀокху кечамций бусулбанех эскарш румхошна дуьхьал дахийта реза дуй шу аьлла. Реза дац шаьш, элира цара. Бусулба нах дукха кӀезиг бу, элира цара. АллахӀ вайца ву, вай бусулба нах ду, АллахӀа вайна толам лур бу аьлла, кхин бахьана ца лелош, румхошна тӀелата ца бахара уьш. Амма ойла а йина, массо а хӀуманна хьесап а дина, шайга лелалуш долу массо а бахьана лело хӀиттира уьш. ТӀаккха Абу Бакр элира цаьрга: «ХӀун дича бакъахьа хета шуна вай?» – аьлла. Цара элира: «Йеменехь болу бусулбачу нахе кхайкхам бе. Джихаде арадовла алий, хабар дахьийта цаьрга», – аьлла. ТӀаккха Абу Бакра Йеменехь болу бусулбачу нахе кехат яздира. И кехат Анас ибн Малике дӀадахьийтира цо. Ткъа Анас ибн Малик Йемене дӀа а вахана, Йеменехь долу хӀора тайпана тӀе а воьдуш, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, яздина долу кехат дийшира. Абу Бакр бахьийтина болу кхайкхам дӀакхачийра цо. Иштта цу тайпанашна тӀехула волавелла лелаш волуш Анас ибн Малик, тӀаьххьара а Зулкилаъ ал-Хьумайри олуш волу къонахчунна тӀекхечира иза. Абу Бакр баийтина болу кхайкхам цуьнга дӀакхачийра цо. Ткъа Зулкилаъ жоп далар муха хилла Абу Бакр баийтина болу кхайкхамна? Йеменехь долу тайпанаш хӀун жоп делла Абу Бакран? И шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.